Mwazuka bwanji, Amalawi anzathu? Mwazuka bwanji kwina kulikonse kumene muli? Mwazuka bwanji lero pa Wednesday, pamene date likuti pa 6 May 2026, kuchoka ku chitimu cha Kalonga Boys? Amalawi anzathu, mamawa lero tikufuna kuti tidandaulire anzathu amene ali ku South Africa. Azisogoleri athu, muli kuti? Zulo taona mtsogoleri wa ku Mozambique akuyankhulisana ndi mtsogoleri wa ku dziko la kumeneko, kuwapemphera anzika zake ufulu komanso chitetezo, komanso kuvutika kumene azibale awo akuvutika. Iye afika stage yoti kuchoka ndithu ku State House kwawoko mpaka kukafika kuyankhulisana ndi wamkulu wa anzake. Inuyo atsogoleri a DPP amene mukudya misonkho yathu, cholinga choti azibale athu azikhala pa mtendere kwina kulikonse kumene muli, muli kuti lero? Tangoyamba ngati ndi milandu, chifukwa anzathu kumeneko sizili bwinoyi. Panopo tingonena kuti kaya ndi chaka, kaya miyezi ingati, tikumaona ma social media azibale athu akuvutika ku South Africa, koma panopo zikuoneka ngati kuli worse, mavuto after mavuto, worse. Tikamayankhula kuti mavuto, azibale athu akuvutika, anzathu a DPP, azitsogoleri a DPP, nthawi zina muzikhalako ndi umunthu. Tinene zoona kuti azibale amene akumavutika panopo ku South Africa, anthu amene mwapindula kwambiri ndi anthu amenewo ndiye ndi inuyo a DPP. And panopo inuyo mukamakhala chete amene mukumakhalayo, enafe zikutidabwisa, chifukwa anthu amene anazamasuka kuyankhula china chilichonse kuti inuyo mpaka mukhale mipando ya ofuofuyo, anthu ake ndi amene akuvutika aku South Africawo. Amalawi anzathu, nthawi zina azibale athu akamavutika mmene akumavutikiramo, kupezeka kuti boma lathu likumakhala chete mmene likumakhaliramo, likutimvesa chisoni kwambiri, kuti kodi pamenepo ndikuti tili ndi azisogoleri kapena tili ndi chani? Pali nthawi yomanyengerera azisogoleri, pali nthawi yomapempha azisogoleri, pali nthawi yowauza chilungamo azisogoleri. Atsogoleri athu, pamene mwafika, tinene zoona kuti mwakhala ngati kapena galu woti akungogona chabe pa khomo apo, azingodya chakudya, muzimpangira china chilichonse, sakuluma, sakugwira wakuba, sakuchita china chilichonse, chifukwa zimene zimachitika zamalawi anzathu, tinene zoona kuti nanga tuli usogoleri wake uwu? Ndiye tinene zoona kuti tinabesatu. Tinene zoona kuti ngati zikumachitika ngati izizi, kuti a president athu mmene taonera zulo muja achoka mu nyumba akukapita ku nyumba kwina kwake, chonsecho anthu akuvutika uko, misonkho akudya, nanga tikupindula chani pamenepo, Amalawi anzathu? Pamenepo phindo lathu ndi chani? Mtsogoleri azingokhalira kukhala nyumba chaka chonse chathunthu, mwezi wonse wathunthu, anthu akuvutikako kwinako. Tilibe vuto kwenikweni ndi mtsogoleriyo chifukwa ndi wachikulire, koma nanga chimene iye akumalesera katimu kamene kakumuzungulira president, mmene chimene akumulesera Jane Ansah, achina Chihana kuti azipita kumeneko, mwati ndi chani kwenikweni? Inu a DPP, fodya amene mukumasuta, amene munazungulira president uyu, mukumasuta fodya wanji kwenikweni, kapena mowa, mowa umene mukumamwawo? Chifukwa tinene zoona, chimene mukupapangacho, wina aliyense akhoza kuzifunsa mafunso ambiri. Atsogoleri a DPP, especially amene mwazungulira president iyo, fodya amene mumasuta, mumasuta fodya wotani? Mowa umene anzathu mukumwa, mukumwa mowa wotani? Tinene zoona kuti pamene mwafika apa mwangosanduka kachisirusiru government chonchi, kauchisirusiru government chonchi, chifukwa government lazeru likanaona kuti okay, mmene zili, achaponda, achaponda kumene muliko, ndinu amene muli ndi mpando woti muzikathandiza anthu amene akuvutika ku South Africako. Tinene kuti simukumva zimene zikumachitika, azibale athu mmene akuvutikira ku South Africa? Simukumva, achaponda kumene muliko? Simukumva? Nanunso mukungokhala munyumba mmene apresident athu akukhalira, mmene alowera zulo, kati zaonanso liti? Mpaka anthu enake asemerezi nkhani zosakhala bwino ndi pamene muzaone. Guys, Chabwino, akamatuluka palibe za molalosotu, chifukwa chimene ife tikufuna, tikufuna kuti zinthu ziyende. Tati kukhala kwa iwowo mu nyumba mmene akumakhaliramo, vuto kwenikweni ife sitikulipeza. Mowa ngati ife Akalonga Boys, mmene a president athu mmene atulukira zulo, akakhale mu nyumba mkaya, akathe miyezi yotani, chani chani, ena akakapangire zinkhani, ife zimenezo sizikutikhuza. Koma ife chimene chikutikhuza ndi chakuti kuli achina Jane Ansah uku, kuli achina Chihana, even iwe Chaponda amene ukuwanamiza president, chifukwa tinene zoona panopo, ngati a president athu akupusa, gulu lake la makape ake achina Mwanamveka ino, achina Chaponda ino, ndi mwamuzungulira president ndi mfundo zosakhala bwino. Awawa achina Jane Ansah kuti angonyamuka kuti tatumidwa ndi president wathu akakumane ndi anzawoko, pakhale mapulano, ngati anthu aja abwere, abwere mwamtendere, azafike kuno kwathu. Koma na zimene zikungochitikazo, phe amene mwangokhalayo, tinene zoona kuti ndinu makape kwambiri, atsogoleri a DPP. Tinene zoona, chifukwa anthu kuokoko akumavutika. Tinene anthu amene akumakhala mu ndende, seluyo ikumakonzeredwa anthu 40, koma kukapezeka kuti seluyo mukumakhala anthu more than 180. Muselu mukumaka inapangidwira anthu 40, koma ikumapezeka kuti anthu 180, sabwe china chilichonse chili mkatimo, akachoke kumeneko apitise kulindera, mavuto okhaokha. Koma iniyo mwangoti phenga tikapena kukumetani mnyumba mmene mulimo, mukumalandira ma salary, mukumalandira ma allowance, koma mwangoti phenga tikapena muli m'barber shop. Mwati mutithandiza chani kwenikweni? Tikamayankhula kuti zimene mukupangazo, mukufanana ndi galu amene angogona, mukudya misonkho yathu for nothing itu. Anthu a DPP, atsogoleri a DPP, tikuwuzeni chimene mukungoziwako: kukweza misonkho, kupanga zinthu zopusa, kutibera pamavuto a Malawi. Sizikukukhuzani. Anthu akamavutika, anthu akamalira, chisilu chinzanu ndi chimene zulo chalemba misonkho kuti ifeyo kaya mukudandaula za misonkho, sitisisa chani chani misonkhoyo. Ndewuzionatu kuyankhula kwa matama kopusa. Amalawi akamadandaula kuti misonkho ikukwera kwambiri, ta sitisisa china chilichonse chani chani. Okay, takulani mtima chomwecho, tiye tizilimbana momwemo ndithu. Ife Amalawi tikufuna zina, inuyo muzichuluka nzeru momwemo. Asitisintha chani chani, kutitola kupusa, kutitola kupusa. Nzanunso akamamenya azimayi uko, tapepesa, sindipepesa, chani chani, zopusa zokha zokha zimene mumapanga zathu a DPP. Tinene zona kuti apamene mwafika apo mwango, tinene zona kuti usogoleri wa DPP ungofanana ngati galu woti akungotha sima pa nyumba basi, akungotha misonkho popanda ntchito ina iliyonse. Tinene zona kuti zimene mutipangazo zikutikwana kwambiri, makape a DPP, atsogoleri a DPP. Tinene zona kuti pamene mwafika pa sipo pokunyengererani, mwafika potitola, mukulakwisa zinthu zambiri. Ndeti kusekererani chani, Amalawi anzathu? Zangoti nyasa zimene zikumachitika kuti anzathu akuvutika ku South Africa ko, m'malo moti iwo atenge mbali kulingana ndi misonkho imene yakuti zangoti phwi ngati kapena kuzimeta. Zisogoleri za DPP, mwekoma nonse, zikomo.